Naimbag nga rabi kada kayo kakabsat. Iti kakabsat tayo nga da iti kabanbantayan iti Cordillera kan iti daduma nga lugar. Iti Luzon, Visayas kan iti Mindanao. Kastamat dagiti kakabsat tayo nga intune nga gardinero. Kastamat dagiti agtaltalon iti Kapatagan, dagiti Ilocano. And dagiti adati puspisto na nga mangdengdengeg dagiti records tayo iti Bagyo ken ti dumapay nga paglakuan iti nasyon iti Pilipinas. Kastamat dagiti estudyante, dagiti ubing tayo, dagiti anak tayo, ken uray dagiti kakabsat tayo nga dati balas itaw nga agtatrabaho dijay nga may dandanon ako nadang agdengdengeg da. Sulang ti maysa nga pangalaran dati liwliwamat nga mangititod rigta kanyada nga ada dayo nga mangiliiliw iti pamilyada. Kastamat dagiti kakabsat tayo nga dagiti soldado. Ada dagiti soldado nga napudno ken ada iti destino da banda iti Mindanao, banda iti Visayas, iti Abra, iti Kalinga nga banda, iti Apayao, iti Kailokanuan, iti Biskaya, iti Ifugao. Dagiti kakabsat tayo jay ken dagiti in uniform sa kakabsat tayo ora dagiti pulis. Ken adamot dagiti kakabsat tayo nga politicians nga busy data ti kampanyar ken no dawat ti kasi ti Apo no ipalpalubos man ti Apo nga idaulo da dagiti tattao nga agserbida da iti sumaruno nga termino iti malpasan ti kampanya. Kadagiti kakabagyan, kakailan ken kakadwa idandanon ko iti kablaw kada kayo. Kastamat dagiti mangikarkararag iti daytoy nga ministry adu kayo hakum masagsagay sada kayo behind iti sekreto iti daytoy nga ministry tayo ket ada kayo nga napasnek nga mangikarkararag kanyak daytoy nga madanon na pay dagiti pampamilya tayo. Ada pay dagiti dadu mga kakabsat piman ket request da nga usaron dagiti records tayo iti uneg iti ospital tapno dagiti pasyente nga dagiti ospital ket ada ti dengdengen da nga mensahe ket kunak piman sigo sarenyo lata ma'am no makatulong dagitoy dagiti pasyente ti COVID ken dagiti senior citizen iti ospital ngayan yo ket usarenyo lata ipaluited ko lata ti pamalubos. Dagiti dadu mga farmers, dagiti poultry farmers ket kunada piman pastor habang i-upload ko dagiti nga records tayo tapno no adati habang adati simsim family dito dengdengegak dito ti backyard poultry mi ket atis makadadal pay supaya ti madadal. Arami din yung kakabsat no isu ti makita yung nga tumulong kada kayo ti pamatiyo nga mangparita ti pamatiyo nawaya nga ited ko iti pamalubos nga usarenyo lata dagita. Dagiti kakabsat nga mga nanglaglagip dagiti regalo nga naidandanon kaniak. Salamat unay kada kayo. Ni Apo Dios iti mangbendisyon kada kayo uray dagiti regalo nga nanawat ko. Ada dagiti napalpalawas nga hakuman nga amuda kayo natignay kayo ti Apo nga nangidanon ti bendisyon. Salamat unay kada kayo iti panangitad iti regalo iti pamilya. Talaga nga naiusto-usto iti tiyempo ti panangitad iti regalo. And yamyamanak da unay da kayo. Dagito da kakabsat nga Jonalyn nga Apsi Dungoy, ni kabsat nga Norilyn Carpio, ni kabsat nga Ferdem Caleb, ni kabsat nga Ruben Lasdakan, ni kabsat nga John Jan Nabuye, iti native Cordillera Tire, ni kabsat nga Nitz Wildenberger, ni Hyver Paranwaig. Dagitoy kinadadu iti records tayo kan kinabisbisi tayo tinapalpalabas ket tatalang piman nga makanalis dagiti man nga kakabsat kan dagiti unknown hakuman siguro nga nakikita no kasatno nga kanang in your own ways ket i-share yu daytoy tapno madanon ti pamilyayo. Sige usaran nyo tadanunon tayo ti pamilyayo. Sapay kumay ti Apo ta maysa iti mensahe nga may record ket mausar di jay nga magtignay iti puso iti pamilya tayo ket mamamuan na ni Apo iti biyag na or maparparikta pa iti pamati dagiti nga kakabsat. It's been a busy week iti napalpalabas. I'm trying to present mati stand ko because jay issue iti las nga rimwar
And it's just but right for me to clarify no anya talaga tistan ko tapno makita yo. And tata medyo kat kumat nga ipaigid basit tapno mayawan haan nga isulatan nga isu then ituloy kong talata this week. Hoping ada ti records tayo tagsapa, ada ti records tayo ti rabi, tapno no, ada ti mabaling nga subli-subli nga adalan tayo. And praying it will be a blessing. Makatulong na ito iti pamatiyo, kastamo ti pampamilyayo, bagiti kakapsat ti abroad, nga isuti ko na nga pagdungdungan nyo, madaydayaw iti apo. Yeah? So, di iti ka, di iti yamyaman kung na ikada kayo. Nakimputak nagsapa, kung pinagudutaw ti kalsada, and lukat ko iti radyo, iti stereo ti lugan. It's Palm Sunday. Kunakat ni, apay Holy Week gaya man, nagpaspas mo tan ti aldaw. Kung nasiputan iti aldaw ni, kunak no, basta lang November lang, kung amumatan nga ni, bakasyon manan, long holiday manan iti umay kada tayo iti nga week. And kada kayo nakasaganan, o inati papanan nyo, dagiti da dumag bakasyon, ti da dumag at mapanag swimming. Sapay kumatay, adaday datoy iti apo, iti madinga, datoy typhoon nga napigsa. Sapay kumay iti apo, iti panangaywan na asin na, kan aywan na kada tayo, kat nasaya tayo diti nga week, kan adati kapapanan na nga makaadal tayo. So kunakat, kitan tayo iti kastata diti week nga ditoy, if I'm going to discuss dagiti daduma nga sitwasyon, iti mabaling nga iala tayo di 7 last words ni Kristo or anything, or ituloy to di series tayo ti James, kitaan tayo lata. You just pray for it. No, it will be a blessing. And habang agbakbakasyon kayo, you will learn something iti date. You will learn many things iti dating week. So I am so thankful iti prayers. So thankful ti panang share iti family, and sige, danunan ti pamilyayo. And dagiti concern ngayon bagayo, iti encouragement ngayon bagayo kanya, salamat. Dagiti silent ako na yung hangkay mga comment, but deep in your heart, you've been praying for me. Salamat lang unay kada kayo. Dagiti naadaan nga nagibingay iti regalo na, salamat unay kada kayo. Kan dagiti kakapsat tayo iti sabaling aluglugar, salamat kan uray iti destino ti paglakuan, iti talon, iti kabanbantayan, iti trabaho dagiti opisyalis. Ya po Diyos ti maraydayaw, iti panagsasabat tayo nga iti nga bandak at nagsasabat tayo mat. So dahito iti yamyamanan kanunay. Iti dahito nga simpo sakbay nga i-close ko iti panagyaman ko. Kada kami nga pamilya, yamayamanin mi unay di kada kayo nga kapsat. So it's Palm Sunday, and I understand nga halos basta Holy Week no raduma kat rumrumar dayto and no raduma mapukpukaw ti kapapanan na dayto Holy Week nga dayto tagbalbalin nga chimpulanan ti kasla routine no raduman. And sometimes no raduma magbalbalin nga tsansa nga pagbisnesan iti raduma. Nya nga rod hamat nga mabaling hantay nga mangan. So hantay mat nga mababalaw dagiti raduma nga they will take opportunity dayto tapno ada ti mausar ti pamilyada. But iti dayto nga rabi kahit kung talantanan ti kapapanan dayto Palm Sunday nga dayto. Dahito di okasyon nga imunag niya po Isus iti Jerusalem. After nga adu tinakamamu kanya na kan linmatak isuna di chimpuna ket kunana dayto yun jirurahin tayo nga misaya. Dayto yun jirurahin tayo nga mangisalakan kada tayo nga mangsalbar kada tayo iti gobyerno ti Roman Empire. Di title iti Bibles tayo kat it is called the triumphant nabaligi nga panagsirak ni Apo Isus iti Jerusalem. But as we try to study iti daytoy nga panagunag ni Apo Isus iti Jerusalem, nga mayamam mo isuna nga dayto yun jirurayan tayo. Iti daduma pa nga daduma nga Hudyo iti Jerusalem. Behind this rejoicing and pukpukaw kan panang-introduce iti tao kanya na, there is sadness later on kapusta the same people nga nang promote ka nang exalt kanya na nagitagay kanya na nangyamamu kanya na Jerusalem. The same people nga sudamat lang tinaybaga ilan sayo dayta impostor dayta gayam. So dayto iti maysa nga kaliliday iti biag ni Jesus. Nga in one moment people loved him, people appreciated him, but later on dimteng di tsimpo
They cursed him. Like him to die, patayon da isuna, and they called him impostor kan false teacher. Dahito di tiyempo nga imo nagisuna ija Jerusalem and kunana nagti disipulo mangala kayo ada ti kasting nga lugar. Ija nga banda nga lugar ada iti maysa nga donkey nga ubing payla nga pulos na saksakayan. Alayan nyo tayo sa ti pagtugawak nga umunag ija Jerusalem. In request na nga donkey as a simbolo iti panagunag na ija Jerusalem to introduce iti mission na nga haan nga makigubat isuna. Iti maysa nga ari kat he would use usaran na iti maysa nga idi tsimpuda kat usaran na iti maysa nga stallion or hybrid quality nga warrior nga panggubat nga kabalyo nga mangirepresentar nga he is a warrior nga deserving isuna iti respeto ti tao iso tinagsakayan na. Bada di tiyempo ngayon may na ti dinawat na lang nga request kanya na dagiti disipulo kat may salang nga donkey. Mangirepresentar iti napagpakumbaba nga panagumay na nga iti panggap na ketal na idanon na ketal na. Tal na ken panakay salakan dagiti tao. Dayta iti introduction ken dayta ti rason maape nga donkey. Dahita ti mission na pengen maizuna tapno ada iti panakaisalakan kan ada ti kapya nga maited kadagiti umawat kanya nga manubot ken maisalakan. Nga awanan ti pagapuan iti kapyanuhan lang ni Kristo Jesus. Nga dijay ti pinakamisyon ni Apo Jesus. Dahito iti hanga na gets dagiti tattao ditoy. Ti panakawat na di Misaya nga urunayan ng mga isalakan kat kaslaki ni Apo nga David nga who will become a warrior nga abakan na kan i-conquer na iti land kaslaki di Chimpo ni Alexander the Great. Nga he will become a great warrior nga conquer na ti adungan na tattao kan agbalingan na ratak ti Israel. Nga he will become greater no ni David. No wonder di nga Chimpo hindi mo nagisuna agpupukaw iti tao Husana, Husana. Nalalagi palaspas kat madamdamay kargada di sangwana ni sangwana na pagnana dagi rubda. Ngayon day talang kat maitod iti maysa nga madaydayaw nga official kan warrior iti land kan uray pay ari. Dayto iti ari ngaya mamumi kada kayo. Ngayon behind dagi panagpukpukaw da nga Husana to the king. Behind di bulong apan da inaplag isang wanan di kamilyo. Behind jay robe sa gida mga badu da ngay karga na plug da jidala na. Handa nga nawatan kan handa nga mga amuti kapaparan iti panagumay. Kan panakay padto, kan panakatumpal iti padto, may panggap ti Misaya. Nga di panunutan da kat gubat, panunutan da kat conqueror, panunutan da kat panakawaya-wayada iti Roman Empire, but they were wrong. No wonder dimteng de Chimpo iti panakailansa, crucify him later on. Isutin pukaw dagiti nga tao. Gapus tay dismayada. Nga ito inintroduce da ngay munag Jerusalem nga kunada nga agbaling nga ari nga patakyasan na iti Roman government. Iso na ti mangibangon tinangat na daydayo nga empire iti daga. Ket ni haan mo't kaya. Anya ti panangkitam kini Apo Isus kadi kapsat. Panangkitam kadi kini Apo Dios ket may sala nga mangititod iti kasapulam kan pagdawatan. Ti panangkitam kadi kini Apo Isus ket may sala nga tao. Kasla ka kadi dagiti tao iti Jerusalem nga nang welcome tati amuda kat ada ti maala da kan maganab da kini Apo Isus. Handa nga panpanutan nga ada tinadagdagsen nga misyon ni Apo Isus. And that is di panakaisalakan da. Napanunot mo kadi ti kararuang kapsat nga nabonur neta. Napanunot mo kadi noan niya iti misyon ni Apo Isus or ti panagkitam lang kat mangitod lang kasapulan ni suna. Kahit ko'y baga kanyang kapsat. Nga Apo Isus iti pinakapanggapkan misyon na kat mangisalakan iti tao.
Katnuhan mo inawat isunay tatanga tsimpo. Awanan iti panagbabawi nga kaakseptar iti sangwanan iti Dios. Kasatno nga Dios kasta dagiti simbahan dagiti palaspas tata. Dagiti palm leaves na ikaikanti dekorasyon na anya ti koneksyon na diay. Kumana mo, mahilig no na duma, mahilig tayo nga agararami dagiti banag nga awan mo iti koneksyon na iti Biblia. Pabindisyon da iti simbahan, yung kinupurmiti ada nagbalbalisong ati simbahan tatakat kasla nagbaling nga lugar ti ababig superstitious belief. Nga mawan mo ti koneksyon na dagyay, iti pudpudo nga pamati tayo. Nung kapsat, dahito tigat ko ibagan. Inmay ni Apo Isus. Tapno isu, iti magisalakan kada tayo. Nung kasatno nga isalakan da ka, nuti panangkitam lang kanya nakat maysa nga pagdawatan. Nanunag, ti kinesa sino ni Apo Isus. Isuna iti magisalakan. Isuna lang iti makaiwaya-waya kanyam. Iti panakadusa ti impyerno. Ket no talkem tinaramin na di krus iti Kalbaryo. Ada iti biyag manganayam. Nawaya-wayan ka ti panakaibalo iti basol. Nawaya-wayan ka iti panakadusa ti impyerno. Nawaya-wayan ka ti unget iti Dios nga awanan ti unget ti Dios kanyam. Dijay ti panggep ni Kristo. Dijay ti kapapanan na iti Palm Sunday. Isu ti panagserek ni Apo Isus. Ije Jerusalem ngayon daya-dayaw ti tao. Intag-atag ay da nga isu ti ari da. Dam ti kaliliday. Sa baligem ti panakamuda kini Apo Isus. Nagbaling nga dakkel nga adal kada tayo. Nga isimpatay ti pamati tayo. Kini Apo Isus nga isu kumay ti talken tayo nga manubot ken mangisalakan tayo. Sabi ko man. Nagtao di ti puso. Ibagam tingiwat mo. Apo Dios. Un nga agpaiso ti panangkitak lang no na duma kanyam ket kasla pagdawatan. Awan di parunot ko nga sika talaga iti mangisalakan kanya. Sabali ti panakaawat ko kanyam. Ti panangkitak kanyam ket babaw nakla nga mababaw no adyan ti kayat ko ket idawat ko ti kararag ket mamanmandar ka. Nem nanunag iti kinyasas sinunggayam diti daga. Sika iti Dios. Nga kinayat mo nagbaling nga tao. Tawanan da duma ti makaited iti perpekto nga sakripisyo. Nga mangited tal na kan waya-wayak iti sangwanan ni Dios Ama. No hanlang iti perpekto nga sakripisyo. Iti krus ti Kalbaryo nga isutin mayam. Awatak sika nga manubot ken mangisalakan ko. Ibagam ko madikapsat kaniya Apo Dios. Katungtong mo nga sincero iti Dios. Ni Apo Dios ti mangkuyo kada kayo ti dating arabi. Ti bagad pa ti dog nga aldaw ti panagbakasyon. Ingat-ingat. Ni Apo Dios ti mangaiwan kada kayo. God bless.